Ирон адӕм рагӕй фӕстӕмӕ фосдарды куыст кодтой ӕмӕ фыдызгъӕлӕй хъуаг не ййӕфтой, пайдаджы кодтой се рвылбоны ссарды, стӕй машинӕджы рӕстӕджы афтӕ зианы хъуыддаджы дӕр кодтой кусарт. Стӕм хӕдзарӕй дарддӕр алы хӕдзар дӕр нӕлгоймагджын уыд ӕмӕ уыцы нӕлгоймӕгты хсӕн та уыдис, кусарт кӕнынмӕ уӕлдай ӕвзыгъддӕр чи уыд, ахӕм адӕймаг. Хӕдзары ма ахсджиаг бынат ахста сӕрмагонд кусарт кӕнӕн кард дӕр. Хъыгагӕн, абон алы нӕлгоймаг кусарт нал акӕнджын, фӕлӕ абон Ирыстоны хӕхбӕсты дӕр ӕмӕ горӕты дӕр алы хӕдзары дӕр ахсджиаг бынат ахсы сӕрмагонд кусартгӕнӕн кард, хонынц ма йӕ ӕргӕвдӕн кард дӕр. Кусарт кӕнынӕй къаддӕр бӕрндзинад нӕ уыди, цыма бон дӕр нӕй кусарты онггай, хайгай ӕмбӕлон ӕгъдауыл скӕнынӕн. Хъыгагӕн, абон бирӕтӕ уыцы хъуыддагмӕ дӕр нал рӕхсынц, уымӕн ӕмӕ кусарт чи кӕны, уымӕ куы нӕ бакӕсай, куы нӕ феххуыс кӕнай, уӕд чингуыты куы кӕсай ӕмӕ рыхъусӕггаг ныхӕстӕм гӕсгӕ зын бахъуыдыгӕнӕн сты. Нӕ абоны алӕвӕрд уыдзӕнис ирон адӕммӕ кусарт кӕныны ӕгъдауы тыххӕй. Кусарт кӕныны хицӕн ӕгъдӕуттӕ зӕххыл бирӕ адӕммӕ ис, Гундосы нымӕцы Кавказы адӕмтӕм дӕр. Алы адӕмӕн дӕр сӕ дунейон барадмӕ гӕсгӕ састӕрдӕр сӕхицӕн кодтой сӕ ӕгъдӕуттӕ. Иумиагӕй ирон адӕммӕ кусӕрттагыл нымад ссыдис цыппаркъахыг фос. Зӕгъӕм, хуы ӕмӕ куырдуӕдон кусӕрттӕгтыл нымад нӕ ссыдысты, стӕй нымад ссыдысты чъизи сӕрӕгойтыл ӕмӕ стурвос ӕмӕ лыстӕгкъахфос та нымад ссыдысты хуыцауӕн баст кусӕрттӕгтыл. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕрдар кусӕрттӕгтӕм хауы, фӕлӕ иу сӕр мастдӕр кусарт кодтой, Уастырджи хсӕвы мӕ бынаты хсӕвы уый нымад сӕры хӕйрӕджыты сфӕлдисгӕ фосы мӕ иннӕ бӕрӕгбонты уадиссаг нӕ кусарт кодтой. Сӕйрагдӕр уый у, ӕмӕ ирон адӕммӕ кусарты ӕгъдау тынг бӕрзонд уыдис. Стыр нысаниуӕг лӕвӕрдтой нӕ рагфыдӕлтӕ, уымӕн ӕмӕ сӕ уырнындзинадмӕ гӕсгӕ сӕ уырныдта уый, Хуыцау мӕ сконд зӕдты мӕ дауджытӕ сын хъуамӕ табу кӕнӕм, тугсадзоны хуызы дӕр, нывондаг дӕр-иу сарӕзтой. Кусӕрттагыл нымад цыди сӕрмагондӕй бӕрӕгбоны номыл ӕргӕвдсысыдис. Ӕргӕвдын та ӕрмӕстдӕр зӕгътой, мӕнӕ алӕбон дзидза амал кӕнын хъӕуы, ма цӕмӕй бинонтӕ ахуырӕн кӕной, уый хуындис ӕргӕвдын. Райсом раджы хурыскастмӕ хъуамӕ кусарт кусартгонд ӕрсыдӕй кусӕрттаг-иу ыскъӕтӕй кӕнут, ӕртӕй ракодтой кӕстӕртӕ. Уӕдмӕ-иу хӕдзарӕй рахастой тӕбӕгъы ӕртӕ уӕливых кӕнут та ӕртӕ дзул, сыгъд, сӕгъ, ӕртӕ сырагъ. Мӕ кӕй зӕгъын хъӕуы скувинаг, уымӕн нуӕзт. Кӕстӕр-иу сыкъайы кодта нозинаг ӕмӕ йӕ авӕрдта хистӕрмӕ, афтӕмӕй-иу ӕртӕ сырагъ ссыгъта. Мӕ-иу хистӕр фыццагдӕр скуывта Хуыцаумӕ Уастырджийы номыл. Цы зӕды ном бӕрӕгбон уыдис, ацы зӕды номары кӕд кӕд цины уыдис, уӕддӕр-иу Хуыцауы ном. Мӕ-иу бакуывта, зӕгъгӕ, мӕн ацы кусӕрттаг дӕ номыл ис, мӕ дын борст уӕд. Мӕ дорфӕтӕй нын хай фӕкӕн. Ахӕм бирӕ ныхӕстӕ нӕ кодтой. Ӕртӕ сырагъӕй кусӕрттагӕн йӕ рахиз рустӕн та йӕ рахиз уӕныл сдавдтой. Стӕй ма-иу кусӕрттагӕн ма-иу йӕ зыхыл сӕгътӕ сдавдтой. Ма-иу ӕй фӕстӕ сӕ сырӕгътӕ къулыл бандӕгътой. Итонысан кодта, зӕгъгӕ, хӕрам тыхтӕ ма бацой, ӕрмӕстдӕр у ацы кусарттӕ номырмӕ дӕуӕн. Дарддӕр-иу кувӕгӕн дыккаг сыкъа-иу нӕ кодтой, ӕмӕ-иу дыккаг сыкъа та-иу сӕрмагондӕй зӕды номыл ракуывта, зӕды номыл у кусӕрттаг, бафӕзӕхста-иу, ӕмӕ-иу ӕртыккаг сыкъа та-иу ракуывтой сӕрмагондӕй бинонтӕн, уазджытӕн. Уый фӕстӕ-иу астӕуккаг кары нӕлгоймаг нымад цыди кусартгӕнӕгыл, кӕстӕртӕ та-иу ын кодтой ӕххуыс. Кусарт фӕкӕнын уӕдӕн уӕдӕй къуымӕ фӕлдахы йӕ рахиз фарсыл, йӕ ӕргӕвдӕн къуымӕ нӕмӕнгӕй хурскӕсӕнмӕ. Уый нысан кодта, зӕгъгӕ, нӕ хурӕй зӕххыл цӕрӕн нӕй. Кусарт чи кодта, уый Хуыцауӕй хатыр ракуырдта йӕхимидӕг. Хатыр ын уынӕд барвӕндонӕй, зӕгъгӕ, мӕ къухмӕ цыргъаг кард нӕ исын, дӕ номыл ӕй туг уадзын, мӕ мын ӕй ныххатыр кӕн. Вот уымӕн стыр нысаниуӕг. Бирӕтӕ сӕ къухмӕ нӕ истой цыргъаг дӕр, ну, зӕрдӕдомӕн ныхас. Цард афтӕ уыди, мӕм дӕр гӕнӕн нӕ уыди. Кусарт уыдис бӕрӕгбонӕн, допустим, дзорӕн, зӕдтӕн, дауджытӕн, Хуыцауы номыл. Мӕ цины хъуыддаг уӕд иууылдӕр хъуамӕ цыдаид уынггай. Сӕрвӕлы кодта. Иуылдӕр нӕ дзургӕйӕ, хицӕн йӕ уд систа ӕмӕ нал змӕлы. Уӕд-иу ын йӕ сӕр афтӕ ӕртӕ хатты бавӕрдта, зӕгъгӕ, нозтджынӕй нывондаг айсынӕй барстынад. Кусартгӕнӕг кусарт фӕкӕны, уӕд архайы ӕнӕзулгӕ цалынмӕ хурхралыг кӕна, уӕдмӕ йӕм хъуамӕ мачидӕр зулгӕ кӕна, йӕхӕдӕг дӕр хъуамӕ ма сызула. Уыцы рӕстӕджы кӕрдзынӕн кӕстӕртыл та-иу фӕсидысты кусӕрттагӕн йӕ къӕхтыл цӕмӕй ма змӕла. Кусарт кӕныны дӕрдты бирӕ сусӕгдзинӕдтӕ ис, бирӕ хицӕн миниуджытӕ ис, кӕцытӕ къордӕн рух кӕнынц. Кусартгӕнӕг кусарт фӕкӕнынӕн рӕгмӕ куы мӕлын байдайы кусӕрттаг, уӕд ма йӕ къухтӕ зӕххыл дӕр алсӕрфын байдайы. Мӕ кӕд нӕ фӕмӕлы кусӕрттаг, уӕд ма йын йӕ раздӕр рахиз къахы фӕкъӕззиан дӕр фӕлыг кӕнын байдайы. Кусӕрттаг-иу сӕр куы ракодта, уӕд-иу кӕстӕртӕм радта, сӕмӕй кӕстӕртӕ ассӕуй, сарауйӕ бабастунӕй кӕнуй ӕмӕ сӕ цӕрӕнтӕ у нӕмӕнг хъуыддаг. Фенкуысӕдтон истӕрӕгъуыз нӕмӕнгӕй къоморсӕ ӕмӕ Григорян ныры дуджы бӕрӕгбоны зор бынмӕ дӕр бакӕнынц кусӕрттагмӕ. Кусӕрттаджы сӕр нолдӕр ӕрыздӕхт кӕнын бонӕнчмӕ. Витокӕй зӕгъынӕй хъӕуы раст уымӕ ӕмӕ Вимохӕн фыдӕлтӕй фӕстӕмӕ баззади, зӕгъгӕ, фынджы сӕр хъуамӕ кусӕрттаджы сӕрон нӕмӕнгӕй ӕвӕрд, цӕмӕй йӕ зоны кусӕрттаджы исконд уой. Дарддӕр ма-иу фынджы сӕр дисы нӕмӕнгӕй бӕрзӕй ун баззагмӕ ысбы. Кусӕрттӕнӕг сӕр куы кӕны, уӕд стӕй бавналын байдайы стигъынмӕ. Растаг йӕ кусӕрттӕгтӕ стигъын дӕр сты шалдар хуызы. Зӕгъӕм, фысы ӕмӕ сӕгъ ивгъуыды рӕстӕджы фылдӕр лалымы стыхт кодтой сонджын йӕ раздӕг сӕнӕй стӕй афтӕмӕй стигъын байдайынц. Стурвусы та зӕххыл сыгъдӕгрон нӕуылмӕ зӕххыл стигъын байдайынц. Ис ма ахӕм уырнӕзӕгӕ кӕцыдӕр сывӕллон, мӕнӕ ӕхсӕв чи тӕрсы, чи схъиуы. Кусӕрттаг куы стигъын байдайынц, уӕд ма йӕ буарыл йӕ нуар фезмӕл-фезмӕл кӕнын байдайы ӕмӕ зӕгъгӕ дӕндагӕй хӕрын фӕхӕсса, уӕддӕр стӕй ӕхсӕв нал тӕрсдзӕнис. Махӕн сӕвиттонтӕй дис мӕхи дӕр цыдис ресекъуыдтагӕн. Чи зоны, уый фехъуысти, чи зоны, сӕ нӕ зоны, фӕлӕ их сӕфтӕн схъиудтон, ӕз ӕз нал схъиудтӕн. Арӕхстджын кусӕг кӕнӕ фӕрӕтӕй нӕ агуры, иуылдӕр архайы сыгъд Корд нӕмӕнгӕй дӕр къуымӕрдӕй уымӕ ӕмӕ йӕ корд сыгъд кӕмӕн нӕ уыдис, уый нымӕтджыди, зӕгъгӕ, хой ӕгуызӕг ӕмӕ йӕ корд ссыгъд кӕн дӕр йӕ бон нӕу. Фыццаг-иу ын йӕ иугуыдырӕй ӕслыг кодтой иу ӕргъимӕ хонынц сиахсы хай. Ӕмӕ йӕ къул кӕмдӕр сыгъдӕгон батъӕпп кодтой. Ӕмӕ кӕд бандӕгъдис, зӕгъгӕ, зӕхмӕ нал рахаудис, уӕд уый нысан кӕны, зӕгъгӕ, маджы тагъдӕстӕджы сины хъуыддаджы кусартӕй джанис. Ис ма ӕндӕр уырнынад, зӕгъгӕ, уый къулыл куы бандӕр зымӕг куы нӕ рахауы, уӕд уый нысан кӕны, зӕгъгӕ, нӕ сиахс, зӕгъгӕ, тыхджын у, фӕлӕ куы рахауы, уӕд уый сиахс сджиӕггаг кодтой, зӕгъгӕ, ӕдыхдӕр ӕви дӕр ӕрмӕг рахаудис. Иумиагӕй Сины бӕрӕгбоны рӕстӕджы кусарт-иу куы сцӕттӕ кодтой ӕмӕ йӕ мӕнӕуӕнгтӕ кӕнын-иу куы рцыдис, уӕд бӕрӕгбоны чындзӕхсӕвӕй куывды рӕстӕджы йӕ иуылдӕр кусӕрттаджы дих кодтой уӕнггай, ома, зӕгъӕм, йе стӕгӕн йастӕуыл никуы лыг кодтой, сфӕлдыста гал куы уыдаид, уӕддӕр. Кусӕрттаджы хӕйттӕ, зӕгъӕм, фӕрӕтӕй састӕуыл лыг кӕнын, уый ӕрмӕстдӕр зианы рӕстӕджы фӕрсчытӕ дӕр схины хъуыддаджы исӕн ссарынц ӕртыгой фӕрсчытыл. Зианы бон та зиангъдоимӕ баст куы вӕййы, уӕд та дыгой фӕрсчытыл фӕсӕрынц лӕг. Стыр нӕмын хъуыддаг дис сӕйраг физонӕг сцӕттӕ кодтой хъуырӕй. Сӕйраг физонӕгы хӕйттӕ та сты бунчхойы зӕрдӕ, игӕр, уӕрг, сус ӕмӕ раздаг фӕрсчытӕ. Сӕ бакӕнгӕ та алы кӕмтты дӕр уым дӕр мӕм дӕргъзон, зӕгъӕм, сӕ къуыдаргомы бынтон ӕндӕрхуызон бакӕнынц, цъылагомы та сӕ ӕндӕрхуызон бакӕнынц. Кӕддӕрты иумӕ цы бой дӕр, дӕнӕмон дӕр дӕр уым та физонӕджы фыццаг аг джиджатимӕ нытъыссынчмӕ доны ӕрдӕги юнкус фыссы, райсынчмӕ зынджытыл сфыссынч, фылдӕрӕй аразынч уымӕ, хъуамӕ нӕмӕнгӕй зынджытыл сфыссай. Стӕй сӕмӕй хӕдзӕрттӕ уыдаид, уый тыххӕй ма йӕ хъуыртӕ сыфиутӕ сисынч, уыцы фиуты дӕр стыхтой мофтӕмӕ, зӕгъгӕ, хӕдзӕрттӕ вӕййы. Кусарт кӕныны хъуыддаджы ма ис иу ахӕм хицӕндзинад ӕмӕ хӕдзары ома бынаты кусарт фӕкӕнынц, уӕд кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фылдӕр авналӕнтӕ вӕййы байдайы иуӕй мигӕнӕнӕй. Дондаргъ вӕййын Ныр дӕр ма кӕсы дӕ бӕрӕгбонты рӕстӕджы кувӕндоны бынмӕ скӕнын байдайын, кусӕрттагмӕ уым бынаты сцӕттӕ кӕнын байдайын. Зӕгъӕм, уӕртӕ Уанелы сӕрмӕ кусджыты хъӕуы Гаглойты Миколдобырмӕ абон дӕр ну фысымгойӕ нысан кӕнын, чи мӕ кусӕрттаг скӕнын байдайын, йӕ бынмӕ семӕ схӕцын сойнау дӕр шы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг мигӕнтӕ сты, думӕ сцӕттӕ кӕнын байдайын бынаты. Кусӕрттаг кувӕндоны сулбынаты фӕкӕнынц. Федчагол нӕма ракувын байдайынц, бафӕзӕхсынц ӕй, зӕгъгӕ, зӕды номы ссарынц, бацытӕн фӕлӕтмӕ сыгъдӕг йӕ айс. Стӕй куы кусарт кӕнынц, ӕмӕ сӕйраг физонӕг куы сцӕттӕ вӕййы, уӕд ӕртӕ кӕрдзынимӕ мӕ нуӕзтимӕ бассӕрынц ӕмӕ кувӕндоны сӕхи бафӕзӕхсынц. Фӕстӕмӕ куы рсӕрынц, уӕд алкӕцы хӕдзарвӕндагӕн къӕлӕндари сӕхи бынӕттӕ, уым сӕ хонынц бинонтӕ ӕмӕ сӕхи бынӕттӕм ссӕрынц ӕмӕ уым ӕрбадынц. Стӕй сӕ махӕн рӕсугъд ӕмӕ кӕрӕдзимӕ арфӕйнуазӕнтӕ дӕр ӕрвитын байдайынц. Ивгъуыд рӕстӕджы ма иджы нӕмӕнгӕй ис бӕхы дугътӕ дӕр. Ӕз дӕр ма хъуыды кӕнын, ӕртӕ бӕхы ис исты дугъы. Кусӕрттаг тхемӕ зӕгъын сфӕнды. Кусартгӕнджытӕ сӕ кусарт уӕластон кӕнынц, ба уӕларт кӕнын байдайынц, уӕд сӕ хицӕн сойнаг хъуамӕ сӕвӕрой ӕнӕмӕнгӕй дӕр ӕмӕ фыдызгъӕлтӕ хицӕн сойнаг. Мӕстӕй сӕрмагондӕй иу адӕймаг фембӕлгӕй йӕ хъусидор вейтохойны аккӕс дыккӕгтӕ арт кӕнын байдайы. Шоломӕ кусӕрттаг сфесоссӕдта ӕмӕ жорбынмӕ босуимӕ джерра кувой, уӕдмӕ нӕдӕр кусӕрттагӕй хӕрын ӕмбӕлдис, нӕдӕр уӕлдай хӕрын ӕмбӕлдис. Ӕрмӕст-иу кусартгӕнджытӕ сӕ хъуыддаг бабастон кодтой, уӕд-иу фарсыл ӕвзагӕй ӕрмӕст Борис Шаме фарсыл ӕвзаг зынджытыл сфысуй. Иу арфӕ ракӕнӕй кусартгӕнджытӕ сӕмӕй фӕйнӕ асаходуй. Шалмадариддӕр скуывтой ӕмӕ сӕхи бафӕдзӕхстой, уӕдмӕ нӕдӕр хӕргӕ кодтой, нӕдӕр адӕвдтой, ӕрмӕстдӕр мӕнӕ фарсыл ӕвзагӕй асаходтой. Махӕн ирон фынг бахатыр кӕн, бафсадыны фӕдыл нӕ уыди. Фынгмӕ цыдысты иуылдӕр ӕрмӕстдӕр цӕмӕй се гъдау фенын кӕнын. Уым дзырд нӕ цыдис, мӕнӕ мӕхи бафсадын. Уый цы фарста лӕууыдис, ӕрмӕстдӕр кӕмдӕр дыккаг цыппӕрӕм райгуырӕн. Фыццаг рӕнхъыл ӕгъдау мӕхи фенын кӕнон, мӕ мӕ алӕма ирон адӕм сӕ ном баззади, кадыл мард уыдысты. Мӕхи фенын кӕнон алӕма адӕмы хсӕн, мӕ бон куыд у змӕлын ӕгъдӕуттыл хӕцын. Афтӕ куыд чызг дӕр мӕ лӕппу дӕр. Ӕз дӕр ма ӕрыййӕфтон, гыццыл уыдтӕн мӕ-иу хъӕуы нысаниуӕгӕн цы бӕрӕгбон уыди, ӕрмӕст сӕ хъӕуеттӕм ничи уыдис. Уӕд-иу нӕ афтӕ хистӕр кары иу фондзмӕссӕдзаздзыд лӕппу, кӕцы дзырдмӕ дӕр арӕхсти. Уӕд-иу нӕ гыццылты мах сбадын кодтам. Мӕ-иу афтӕ гыццыл донмӕ-иу арахъхъӕй ӕртахуыр кодтам ӕмӕ акуывтам. Хуыцауы ном ссардта, зӕдты ном ссардта, алкӕй акуывта мӕ стӕй цы къарадта, мӕ халамӕ ерын ӕз сакуывтон хӕузӕх. Мӕ кӕрон фондзаздзыд лӕппу мӕ ахӕццӕ. Мӕ худӕгӕй дӕр мардыстӕн дын ма нарӕхсы рдӕгдзырдтытӕй дзурын дӕр нӕ зонын дӕр мӕ-иу. Фӕлӕ-иу слӕууыдис, мӕ ахӕм ныфсджынӕй мӕ-иу бирӕ хатты еуитӕ рдӕг сдзырдтой, ахӕм миддунейы хатындзинады хаста ӕфсед бадт. Афтӕ кӕрӕдзийыл ахуыр кодтой. Химиогӕй систӕ куыд кӕсӕм, афтӕмӕй кусартӕн ӕгъдӕуттӕ иун адӕммӕ ӕнӕхъӕн зонад уыдысты. Мӕ уыдус нӕлгоймаг нӕ зыдта ивгъуыд рӕстӕджы, уый тынг худинаг у. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, абон дӕр алы нӕлгоймаг дӕр хъуамӕ кусарт кӕнын зона. Нӕ хъӕубӕсты дӕр ӕмӕ нӕ комбӕсты дӕр ахӕм лӕг нӕ зыдтон, кусарт нӕ зыдтон. Лӕгыцъӕлӕ лӕджыхъӕды куы бацыдис, уӕд ӕмӕ ӕмӕ ӕппынӕдзух кастысты кӕрӕдзимӕ куыд хистӕрӕй. Ну, ахӕмтӕ уыди, кӕцытӕ хуыздӕр арӕхстысты, раздӕр уыдысты. Сӕмӕ-иу ивгъуыд рӕстӕджы алчидӕр кусарт кӕнын зыдтой, уый тыххӕй-иу дыууӕ азы фӕстӕмӕ сывӕллӕтты ома лӕппуты ахуыр кодтой кусарт кӕнын. Фыццагдӕр-иу сын ӕм ӕххуыс кодтой, стӕй та-иу Ӕфтӕсазӕй фӕстӕмӕ нӕмӕнгӕй дӕр хъуамӕ кусарт кодтаид хистӕртӕ-иу сын амыдтой мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, азтӕ куыд цыдысты, афтӕ йӕ ӕмбӕрста, куыд хъӕуы ӕмӕ йын цы ӕгъдаумӕ куыд тох кӕнын хъӕуы. Кусарт кӕныны рӕстӕджы-иу кусартгӕнджытыл чи рбамбӕлд, чи-иу сӕм ӕрбацыд, уый-иу сын раарфӕ кодта нӕрдгусарт ут, зӕгъгӕ. Ахӕм арфӕ ӕрмӕстдӕр кодтой зуары боны, Лӕппуйы куывды иузӕрдӕй синоджы хъуыддагӕн сӕ кусарт кодтой уыцы рӕстӕджы ӕмӕ ахӕм рӕсугъд арфӕйӕ сымах дӕр хайджын ут. Нӕ радон алӕвӕрд та уыдзӕнис ирон адӕммӕ туджджынты бафидауын кӕныны фӕдыл.